Zo, de Zori sin die depperten Bridder. Praktisch. Bei do hinten nix. Nach oben gehn mer aa nit. Awwer die Seiten, die passt do eini. Halt das. Die Klima gekonnt ein, dann passt es wieder. The Snow Queen once passed through my village, and she was more beautiful than the brightest star in the night sky. Und, was mechst? Bei der Verhau, wer braucht die? Er braucht eine Mütze. Passt schon. Noch zwei Teile. Da hinten fehlt was. Und das is, wart emal, bei do her. I followed her to her castle, and once I earned her trust, she took me under her wing. She told me how this cruel world works. If you're not on top, you get crushed underfoot. I learned a long time ago that you don't get rich by being nice. So my employees work overtime each Christmas. Time is money. Time is money, was soll ich tun? Wieder vier Teile. Alter, was is das da? Da, do hi. Die Schuh passen do her. Das Teil do uff. Und das Monokel kriegt der Kasperl. Sure, they miss the holiday with their children, but you wouldn't believe how much money I make because of it. Ah, my stupid butler decided to hand out free Christmas presents to children in my name. Alter, wieder mal vier Teile. Packerl, do her. Der Hut kommt do hi. Der bleibt do her. Und Nummer 4, pass auf. Do hi. So I gave him a present. A permanent, unpaid vacation. Kids need to get used to the idea that everything has a price. Und take the box. Nimm mal. Was is da drin? Weiß keiner. The monogram is missing. Aha. Bei der Kugel aa nix. Wobei, Monogramm haben wir ja. Hand Mementos. Wer möcht die haben? Da drin. Und dann hab ich jetzt die Qual der Wahl. Verpass ich was, wenn ich das eine nimm und das andere nicht? Weiß man nicht, oder? For me, dear Hans. Also, der Mister Trap, gell? En gscherte Hammi. Des Eis. Ich glaab, mir sollten des mol schmelzen. Du, geh, du Blödige, so. Ja, dort im Bosskasten, was gibt denn do? Ja, eine Fackel. Aber do fehlt mir noch was. Do fehlt aa was. Ja gut, ich dät sagen, do fehlt mir Feier. En zweites Kugerl. Der Griff, oder? Wie meistens halt. Ja, du passt do eini. Mehr oder weniger. Climbing Shoes, do schau her. En Firestarter und die war's schon. En Firestarter brauch ich do rum. Bleibt aber nix. Zu klein, ja, des is aa noch. Ja, pass auf, do muss ich irgendwas einsetzen. Ah, du do eini? Aha, ja, passen die. So, pass auf, den schick ich jetzt. Wo schick ich den hin? Do uff, ich seh des. Damit er sich mal nützlich macht. Kerosin. Pass auf, Kerosin. Do drauf und dann Feier mache. Hey, der brennt schon. Und damit schmelzt jetzt des Eis weg. Dann kriegen mer den Krempel. Bei der Hufeisen. Die Krone, des is die Haum. Und des war die Krone. Und mehr nix. Mit der Krone, wo passt die hin? Do drauf. Dabei kriegen mer Kugel Nummer 4. Und die drum do dazwischen, schön. Wie schaut's denn aus mit dem Baum umhauen? Hauen mer weg. Meine Kugeln, pass auf, die passen do eini. Und do haargenau. Oh, Scheiße. Was is der Plan? Also die Nummer. Ja, dann müssen wir mehr haben als der Gegner. Oh Gott, gibt's eine Strategie? Ich seh noch keine. 10 zu 8. Also im Grunde muss grad so ausgehen, dass ich mehr hab. Dann hab ich gewonnen. So, ich mag behaupten, dass es nach hinten losgeht. Ja, toll, schee. Ja, bumm, es war Eigentor. 20:15. Wobei, geht noch. Bumm, wir haben's. Wie ich's geschafft hab, weiß ich net, gell? Aber geschafft hab ich's. Ich darf mal sagen, das war weihnachtliches Glück. Hans fell in love with the Snow Queen from the moment he saw her. He stood in front of her castle for 7 days and nights, starving and freezing, but refusing to leave. Finally, the queen took him in as her apprentice, but her cruelty turned him into an evil boy who made the dwarves into ice statues out of love for her.